Failed state dziko loti lalephera andi kunena kuti the failed state mwina kutokhala ngati kunyoza olo kutokhala ngati kuti mwina kusinjirira koma dzikolo linapangidwabe klipo muzachuma. So kulephera kuti konse mwene Malawi akumana nako kwabwera chifukwa cha mavuto azachuma. Mwina mavuto azachumawo titokhala kuti ndiosonkherana ife ngati anthu tatengapo mbali, atsogoleri athu atengapo mbali, akadaulo athu atengapo mbali, koma chachikulu nchonena kuti tivomereze ndithu kuti ngati Malawi is a failed state panopa. Masystem athu cost imene mafunika ya nthunthu kuti apangirani kufull capacity ndalama imene silingathe kuipanga. Ifenso tilibenso capacity yopangira ndalamayo chifukwa kunena kuti capacity yopangira ndalama imene ikhale makapasiti awiri. Capacity yoyamba ndi kukwanitsa kupanga foreign currency, ndalama yakunja, ndimene imalamulira kwambiri pa zinthu zambiri mmene dziko limayendera. Ndipo pakufunikanso capacity yopangiranso ndalama yamkati muno, local currency. Nayonso ndi capacity yeso tili mpaka panopa tilibe. Anaona nduna amapereka ripoti yokamba kuti ndalama yonse imene tayipanga outside misonkho 90% imapita kubwezera ngongole, ndoti matsala 10%. Imene tayipanga through misonkho yonse 90% imatheranso kungolipira anthu pa civil servant 90%. You see, ndoti tatsala 10% ku revenues athu outside tax, tatsalanso 10% ku revenues athu amene ali within tax. Komano ndikumazifunsa kuti mu 10% imene yoyo ya local currency imene tayipeza within tax ndi 10% imene yatsala mwina ya foreign currency, mungapangire chani? Mungapange invest, it's not enough to invest. Mungapangire finance umoyo wa anthu, it's not enough to finance umoyo wa anthu. Mungalembe ntchito anthu okwanira, it's not enough kulemba anthu ntchito okwanira. Ngesi mungakhale ndi chitukuko, simungathetsani employment, simungakhale ndi umoyo. Ndi kuti pamenepo mukungodikira masiku omwalira. Mukungodikira masiku omwalira. You see? Hey, so zimabwera bazi relief tikamadziwa kuti tili ndi chuma chobisika chochili kunsi kwa nthaka. Ndi hope yaikulu. Ndikukambira nje zimenezizi. Ndikukamba zimenezi chifukwa choti nakuti anthu ambiri amakhulupirira kuti tikonze dziko lathu ndikuyenera kukulitsa production, ndikuti tikulitse ma exports. Zinthu ziwiri. Chinthu choyamba kuti mukulitse production mukufunika ndalama imene tilibe. So kumalawi kunoko ndalama imene imabwera yakunja ine imakhala bwera ndi edi, yabwera ndi ngongole zija zopanga invest mu capacity yopangira production zambiri sizimakhalapo. Mfako Malawi tilibe ma development bank. Chachiwiri, edi imene imabwera ija imakhalira ma condition kale sungayuzireso kukonzera capacity imene yoyo imakhala kuti akuzana kale mukapangire zakuti ndikuti even kupanga ma export iko oti atokupezerani forex mukufunika so forex. You see? Pa chinthu chimene chocho mwina kuthe kuona kuti muli museko imene simungatulukemo. Mukufunika nkhuku ndi mwapeza mazira, mufuna mpeze mazira. Koma kuti mpezeso mazira mufunika so nkhuku. You see? So tikati tibe mazira chifukwa chani toti tibe nkhuku. Tibe nkhuku chifukwa chani toti tibe mazira. Ndi seko imene tinakodwa nayo. Chachiwiri pankhani ya export ndinena kuti mupange export chinthu chikuyenera chikhale choti chinthu chakuchifuna maiko mwina. Funso yenga kufunse ndoyamba ndinena kuti maiko enamu ndi product yanji ya factory imene ali Malawi? Palibe. Simungati mwapangira kamba, simungati mwapangira sapato, ndizota inazo kale. In fact, ali ndi kale foreign policy ya trade yonena kuti ku Africa musimatenge ma finished products, muzingotenga ma raw materials. So even if you based fete yanu yonse kuti muipanga overcome ndi ma exports,
mwalemba madzi mwasinamiza. I understand? Pakudali asika waini yake. Now, malo materials ambiri mana renewable resource. So kuti munenenso kuti tizipulumutsa through kwapatsa malo materials mpaka liti. For malo materials amakhala extinct. You see? Now it comes as a great relief kuna kuti indeed ndi chuma chobisika. Koma tikhati kuunikira ma challenges ena ndiye amene tumwa nawo kuti chuma chobisika chicha chisatani chisatheke. Chinthu chambiri anchona kuti ma minerals Malawi sali m'manja mwathu. Now issue imene iyi anthu amaitawa, no one is willing kuti khani iti kambirane sober, you know, boma limathawa makampani amathawa. Ndikumbuya nthawi makamba I think in 2022 tikuchenjeza Malawi kuti kubwera ma investor or kumasima investor ndakuba kuzalanda ma minerals athu. And tazabwera so I think December 2024 kwazo makampani ajafika. Koma miyala ija sili manja mwathu ngati Malawi, ili manja mwawo. And antambira mwana ngati conspiracy. Mpena zati dzimukati pamene ku London stock market utapezeka kuti sovereign metals ikugulitsa ma shares akasiya. You know, and kugulitsa ma shares ija makamba kuti amapanga own ndiwo amonesa ali ownership yakasiya ija. Even boma unalibe mu 1%. Now chima chances zabena mapezeka mndoda kuti muna boma lija lizi yako nawo kasonkho izi yako nawonso ka profit pang'ono mwina koma sizina izi ngezoti zatangible maso sustainable. In other words, it meant kuti ma minerals amene achawa satipindulira befeyo. I don't azambiri amakapaza zimenezi timathamangira kudandaula capacity yona kuti tilibe the technical know-how yokumbira miyala. Tilibeso the infrastructure yotika kumbira miyala, the technology. This is true. Koma if itakhala kuti tilibe technical capacity yoti timangire nsewu, are you sure sungabwere kampani yakunja kuti mangira nsewu uli watu tazona kambiri nsewu ankhata pana manganda. Taona makampani angati akunja amene akuweza mangira misewu yabwino kuti fena keseda kamanga. So issue is not about technical gap. Issue is not about kupanda technology ayi. Issue is miyala yonse yathu. So if you tibe title deed ya miyala imene yoyo, and if you can trace kwene uchokera ni time imene atsamunda amapanga handover Malawi kuti tiziyendetsa tokha dzikoli anthu akuda. And I think ipeze toyamba nenda anayika muzo. Time imene ijabali paper amaichuru white paper, I think atumnaimva white paper ma agreement amene pene kopo oti ife titengere ufulu wathu. Pa agreement amene bajapa tiwatenga ufulu wathu using ma powers that are invested in the Law of Nations. I think mukatenga constitution yathu ija first sentence magamba kuti ifeyo ndife sovereign state koma malaitsa tosali within the Law of Nations. So malamulo Law of Nations amavomera kuti chuma chobisika chiwene kukhala m'manja mwa antsamunda chikhale m'manja mwa colonial master. Ndifake ma certificate of claim achili chonse chimene chili mineral ku Malawi sali m'manja mwachani mwaboma. Ndimakhumudwa kwambiri nthawi campaign makhantha ofunikira kwambiri foti imapanga shape ideology ya dziko. Fale samakhadi chili kumvetsera fundo. It's only time mene dziko limamba kwambiri anako zinthu za serious. Kuva fundo zawo. Andatsogolera wonse nthawi imene ija atipanga it down. Fa amene amatipanga promise kuti tipanga maximize capacity yathu ya economy kudzera mu miyala. Palibe bwana panga knowledge kuti miyala sili m'manja mwathu. It is the only thing chikupanga stand away. You see? Parali with due respect onaboka bambe onabado bere muluzi, you know, anthu osabena makamba so that zapanga mining if that nga 550 billion 500 billion zalikawo you cannot invest mu business oti yako. So ulumuda khulu matenga budget yakulu chodali kuti muyike miyala. What you have to see, you have to notice is silo amobe budget yo first business yako. You can't put in pamba business yako. You see? So ichi chimene simatani sichimakambidwa. Tikuyesesa mbali yathu kupita parliament. Timayesera kumana ndi Natural Resources Committee, Legal Government Affairs Committee, kumana ndi Committee a Trade Parliament
ma data ndomwe akumana akumana apita koma we are failing bwino because we're not able to afford them. You know, parliament yathu authorize zoipa. Each time we need to meet committee chamupange present issue yanu maina mulipire allowance kwa anthu acha. Anthu ota antakali allowance ali mmene momwe fora antakali allowance kwa maina sumu alipire. Now allowance chamakhala exorbitant. Ngati fail the lowest mandate pass was 400,000 per month. Now makomiti atatu it means you're dealing with 290. You see? So mwapase 400,000. Ngati tuli miyala ndi fail. Oh, you're asking them akula pangani nationalize miyala dusisani bill. Chito ya parliament kupanga malamulo. Bas, it's the easiest way kuti litse through parliament pange malamulo. Ngati kuti anthu takhali voko panga mademo panga chani kuti athapange nationalize ma resources. Sizikha sustainable zingati zimselisa force. Kwa chituma chipanga document muno kwino. Mwachika mulamulo. Kuti miyala nationalized. We are going against the statement amene akamba za law of nations wazote amiyala athu kupanga nationalize. At least that's sustainable. For the next time abwera anthu aja they don't have the legal capacity to mine, you know. And it was sad why fail because even if we had afforded them ndukapatsa that money just kuti ambe kambiyana nkhaniyo anthu amakampani amiyala ali ndi mabiliyoni kuposa ifeyo. Meaning kuti iwo ajaso makampani amiyala aja they will also offer more money kuposa yathu. So we can't start that conversation or we can't start that fight based on kugula ma MP. We can't silingai wine nkhondo imeneyo. Amene okhoti ma MP aja angochimva kuti dziko lathu, you know, tiyeni tipange zizi. Mukumbu yapita mutali katafika kumene mumboma anakamba kuti miyala isimatuluke and processed. Anapeleka presidential degree. Kwa that presidential degree sikugwira because him as a head of state sangapange supersede law of nations because it's the same law imenegusa to say head of state. You see? The same law you run mkhani flag, same law you run mkhani national anthem, same law you run mkhani malai kwacha. So whatever jweni muli ndi yoyo. Koma legislature ili ni power very takusita hivi law. Kuyambira constitution hiyo. You see? So zimene zili pano we are trying other alternatives. Akulowa parliament ma committee akuta koma akulowa pa 7 azatuka pa 31 July. We are trying to go kwa DC kumuna takupeza chilolezo likapereke public petition panja pa gate koma it's just kuti tukwena upanga be mbali athu basi koma itulukusibe kuti sikili choti tingachiwine if my MPO are greedy. Basi if my MPO they will remain to have a price, it will be losing battle to our end. This is why we always encourage kuti akula kuti simapange campaign as my handouts. Because what happens is my MP by the time they qualify for parliament amakhala analuza millions of primaries, another millions by circumstances. Now the broke people oti by just waiting with parliament yo wabweze zimana rules. So my bills my community all those things are for sale kuti abwezeretse chuna na rules my MP. I think background yamiyala as a introduction ndiyambe choncho. Kumbali ya chuma pa ma account. Ndifuna ndipeke example ya engine. Timungoto kamba kuti the economic engine ndikume yapinga mthawi katabwera mata the economic engineer. So we believe kuti economy and engine. And I think mtamene anapereka that simile yonena kuti economy and engine are very accurate. For kuti zochitika za engine ndi economy sizinasiyana kwenikweni. There's a reason ndikupereka background iyi. Fanifuna kuti ndikapereka background imene iyi mumvetsa ma solution amene account number 2 and account number 3 kupereka kwa economy ya Malawi. And mumvetsanso what those accounts are doing in miyala zimene zili different from maiko ena mu Africa amene amalephera kupindula ndi miyala yawo. So I have to give this introduction kuti ndikamapereka ma solution amene tikhala on the same page. So sala ndawo introduction imene tokhairali but mapoints enawo akhala very summative if atikhala on the same page. Yeah. Engine imakhala ndi ma horsepower. Ana muthu nakale anapanga ikuti force imene engine imatulutsa to force ya horse. So anapereka a ratio nde timangoyeza ma horsepower. Ina ameza ma units ena koma tazambiri engine imazidwa ma horsepower. Ma horsepower muli zinthu ziwiri. Chinthu choyamba ndi torque. You know?
chinthu chachitatu ndi RPM. Chinthu chachiwiri ndi RPM, revolutions per minute. Torque ndi revolutions per minute amasiyana bwanji? Torque ndi mphamvu zimene engine ikupukusira, pamene revolutions per minute ndi speed imene engine ikupukusira. You see? Ndifake Ferrari kaya Lamborghini itakhala ndi ma horsepower ambiri kumafananso ndi tractor yolimira munda. Koma Lamborghini ndi Ferrari sungakalimire munda. You know? Komanso tractor singathamange kuposa Lamborghini or Ferrari. Even zonse zili ma horsepower ofanana. Chifukwa chani? Munthu amene apanga tractor anali ndi choice kuti ma horsepower ake awayike kuti. Anaweka kutoko. For tractor imagwira ntchito yolemetsa. So imafunika mphamvu zake zambiri zipite kukapukusidwe ka engine. Chizipanga grind. Kutipula ndi tujama sana tikuzepula. Kena izi zepula. You see? Pamene munthu amene amapanga Ferrari anali focused kuti material azispina how fast. So ma horsepower omwewo anagawira ku RPM, revolutions per minute. Economy yathu ndi chimodzimodzi. You know, mundrama iliyonse dziko lapansi tikoti mu dziko lilonse ku treasury amakhala ndi chinthu chimene amati broad money. Imene ikati ma horsepower ndi the amount of energy imene ikulowa mu ma transactions. Koma munthu ali ndi ma choice awiri amene akuyendetsa economy. Ma horsepower awo awagawe ku ma transactions ochuluka, ma RPM, revolutions per minute ngati Ferrari, kapena awalowetse ku investment, chimphamvu choyendetsera dziko choyikira maziko. You see? What will happen is akayika ku maziko chimphamvu chopukusira dziko, ma transaction asafala. Now ma transaction ndofunikira pambiri fakina kuti apakisa ndalama zizungulira. Ndikupatsa example. One chip amakhala kwa chimoka kwapita kwenda 43 kwagwira ganyu yokolopa amulipira 10,000 kwacha okolopa pa tsiku limenelo. Munjira wakwera kabaza 10,000 yake yatuluka. Wakabaza wagula kaufa kwezetsa mati mokomane yapita. Wakomane wakhota mpamba shop asanapite ku nyumba wakametetsa. Wometetsa wagula ndiwo asanapite ku nyumba. Just mu space ya 1 hour kueruka kwa munthu wako 43 wokolopa ku 43 from 5 koloko madzulo to 6 koloko until 4 or 5 ndrama waigunda aliyese walipiridwa. Yakhakuti ma transaction akuthamanga aliyese amalipiridwa and scarcity machepa. Ndikuti wina sana soye ndiwo, wina sana soye ufa, you know, aliyese opanga business just mukathayi kochepa. The same way ujanene kuti abwana musandilipire nkakolopa muzandipatse ndalama yanga ikatha. Amwezi ukatha sorry. So wakolopa masiku ose wapeza 300,000 wayilandira pakamodzi ndalama yambiri. Wangukaitenga ndukagulira cement ndukamusiya kumudzi kwawo kuti azamange nyumba ya makolo ake. Ndalama imeneyi yapita ku Torque, yapita ku investment, mphamvu yopukusira dziko. Fapela japo pamangidwa nyumba ija ndi asset. Koma anthu 5 ose amene opanga benefit wakabaza wakagula ufa uja wababa shop ametetsa uja wagula ndiwo pita kwawo ose aja aluzika. So dilemma ya budget kupita ku investment ndi dilemma ya budget kupita kuma revolutions ndi dilemma imene amakumana munthu amene akupanga assign functionality ku engine. Now anthu opanga ma engine ndochenjera akudziwa kuti Ferrari singalime, anachivomereza kalekale kuti tractor singakhale nawo pa racing. Chilamachita ndi ma horsepower awo amadziwa kuti apange ma engine awiri osiyana. Engine ya Ferrari iloleni ikhale ya Ferrari, engine yolimira ikhale yolimira. Ife ma economist tikamendesa economic engineer tikamendesa economic engine nzeru zizi tilibe. Tikufuna engine imodzi ilime, engine yomwe ikhale mpikisano othamanga.
ndizosatheka. You see? So that concept ndimebabwera account number 2 ndi account number 3. Of course ndilo wabe diva ngono benda simangasamaizi kwambiri kuti okhabe ndi common ground. Dilemma ina imene makhalapo ndionena kuti broad money ndimene mapanga limit amount ya thukuta imene ilipiridwe. Ndalama ikalowa yambiri mu dziko, broad money ikalowa, okay, kana for example broad money njani? Broad money ndalama imene ikuzungulira mu dziko, kaitokaye ku banki, itokaye ku Airtel Money, itokaye nthumba mwako, you know, kuliko semene kuli ndalama imene iloko currency, imene ndi broad money. You see? Now, pali masamu amene amapanga determine kuti broad money iloko yambiri bwanji. Okay? So kuli ku engine taona kuti ma horsepower aja indi mwayika pamene popo, koma mufunika fuel. The amount of fuel ndimene pange determine kuti engine chapangala nthawi bwanji. So ku economic engine chimodzimodzi broad money yapanga determine kuti thukuta imene lilipiridwe ndi liti, because it's the only the time imene transaction yalipira service kapena product. It's the only time it counts. Understand? Muna ningopeleka so quick example machangu changu. Let's say mnyumba muli munthu wina anamuza kuti uli ndi iron deficiency, ukene wazijaza mchere wambiri. Munthu wina anamuza kuti uli ndi BB uzijaza zopanda mchere. Munthu wina anamuza kuti ase ulibe BB ube iron deficiency, to avoid that kazija mchere kwa minimum. So pakwena pakhale wina wake ajeza zopanda mchere, wina wake ajeza mchere kwanira, wina ajeza mchere walegirete. Mungaphike poto mmodzi ndisosatheka. Pene popo ni mapoto atatu amene tikuphika zawa sajeza mchere, tikuphika zawa amajaza mchere, you know, ndi mapoto atatu amenewo. You see? So chimodzimodzi mu accounting system yathu tinda account imodzi, account number 1. Account number 1 tikufuna ipange satisfy ma tax needs yoka, tikufuna ipange satisfy ma development needs and investment needs yoka, tikufuna ipange so satisfy ma paying needs ngati mena lili ma transaction oti akulipira masalale ndazinzawo. Ndizosatheka. Why? Mukapanga investment mufuna ndalama yambiri pakamodzi, koma imene ilibe character yozungulira mothamanga. Makombo example napereka mu wanchilocha atandira ndalama yambiri pakamodzi ngogula cement ukamunjika kumudzi kwawo. That's the type of quality in African ndalama ya investment. Large quantity koma yoti siri volatile chizungu chaka matero. Meaning kuti masamu opanga determine how much money ndalama ya investment ichuke bwanji. Sikakhale formula imweyo imene inopanga determine misonkho ndi imene kwinaso panga so determine ndalama imene kugwira ntchito for ma paying issues ngati kulipira masale, payroll ya boma. Chifukwa kuti payroll ya boma ikufunika ikhale fragmented. Ndikunjoti one chikubwera very frequent every month, you know, at the same time chikupanga security sosakasanga. Ndifake munthu sivo sepanta kandi ndalama, pompo akalipira rent, pompo akalipira fees ya mwana, pompo akugula soja za mwezi, pompo akalipira transport. It's nature yake ili ndi rate imene ili ndi timati velocity. Akamasova masamu amane supply pali factor imodzi yamayika money velocity kathamangidwe ka ndalama. So there's no way mwakhani mweta policy imodzi yoti ikusolve ma tax issues, ikusolve ma tax needs, ndi ma local revenue, then ikusolve so zolipira, then ikusolve so za investment. There's no way. You see? Okay. I want to say nga pamene popo ndisanapite kutali. Ningopangira also introduction imaliza imene ili ya specific account number 3 di Miyala. Miyala, I think by now you're understanding problem statement yake, because the whole idea introduction is to carry on the same level with the problem statement. Kuti tikamapereka masala tithe kupanga solidate even pele mukutsutsa pele mpaka contribute pakhalibe kuti
pakubwerabe still from a common ground. Yeah, so ku challenge ya ku challenge ya sorry moyo kama comment na gaba so andisokoneza okay ku challenge ya miyala in terms of trading kuja kukuma legal constraints mukiwalekaya so miyala sili mbali athu anthu ata view mukiwalekaya miyala ili magulu awiri pali miyala imene ali ma strategic minerals, you see, ndi pali miyala imene ali ma strategic minerals. Ma strategic minerals ndi miyala ina kuti dziko lapansi likuifunikira in a way kuti palibepo miyala imeneyo supply chain itakuduka, production yakatundu inake itakuvuta, you know. Pamene ma strategic minerals ndi omwe wakuti amanyado watcha diamond makuti diamond ring, you know, I think we have an idea. Inufuna ndigone kwambiri kuma strategic minerals. Ma strategic minerals iwa alipo awiri, you know. Strategic mineral yoyamba njonena kuti imagwira chuma cha dziko lapansi imene ili golide. Nimadziwa kuti anthu amene apanga economics amauzidwa za fiat money, ena amalenga kuti fiat money. Fiat money ni ndalama imene imapangidwa print opanda golide behind. Fandalama imene zinkayamba zimakhala ngati title deed ya golide. Ukamati 2000 kwacha, what you meant is Reserve Bank kuli golide amene akimira 2000 kwacha imeneyo. Ngakhale kuti mene global economic architecture inkatipatsa fiat money ndi universal currency ya dollars. Sorry, Dennis, mutha kupanga swipe right pafoni pano putaisa ndikupanga. What's happening? No, ndikufuna kuti ma comments wa musamawaone. Oh, okay, ndasiya woma. Okay, fine. You can continue. All right. Okay, so pa fiat money, okay, sorry, ngati kujama so just cause of my comments koma ndikupanga translate from chizungu chichewa mutu mwange nakasivutira ke zinza economics ambiri ma terminology sali chichewa, so ndimakhala kuti ndikupanga decoder and encode same time. Yeah, okay, so ngakhale amatulutsa fiat manager sili backed up ndi golide ndikuti pasa universal currency imene dollar. Titinayiwala chinthu chimodzi, anasuntha golide yese amene amukumba ku USA ndikukamusiya mu British bank, mabanka ku Britain, meaning kuti pound inali backed up ndi golide, and beyond the pound palinso euro amene ali backed up so ndi golide. Zinthu izi zisafuna kutiuza ndifake focus yathu yonse anatipititsa kumweta ileti yosolva masamu between local currency yanu ndi universal currency dollar amene asali backed up ndi golideyo. Yeti dollar ali ngati chibufa. Concept ya bufa mnaona alimizi amachita kuti mauta amavuta anyani amadzala chimanga around mbeko imene akuiteteza, anyani aja akabwera kunja amadya chimanga chakunja chicha kwa mbeko imene ili mkati imakhala itetezeka. That's a buffer. So dollar ili ngati buffer ya euro ndi mapounds. Ngakhale feo tukutrada kumasinthana mphamvu ndi dollar imene ilibe isali backed up by golide. Mafuna mungomvetsa pamene kapandisana pitirire. Now tivomereze ndithu kuti gold is a strategic mineral imene kusunga mphamvu ya ndalama za dziko lapansi zimene ili euro ndi pound. Then very strategic mineral amene natural yambaja amene amaononga supply chain ulama amakonza supply chain ndikupangira katundu. Kuno tindi graphite, you know, tindi lutayiro, tindi ena ambiri. Koma awawa awiriwa anapezeka kuti winayo we are the only largest, winayo we are the second largest. Of course sizi manja mwatu zimanja mwa Australia ndi sovereign metals. Koma pachita temaligo constraints situkaoneka kai panopa.
ifeyo tikufunika kuti golide asakhale chinthu chokugulitsa. I know in our quest yosaka forex travel imene tinapanga mu 4 inakutsa USAID yakutsa zambirimbiri tapeza kuti tili desperate tinayamba kugulitsa golide, which World Bank had designed that already. I think nazikambaso sinachitika. Nthawi zambiri anthu kauza kuti sitigulitsa golide, funso imabwera mutu mwawo ndoti golide uja ndi mutali naye, how will it bring value kwa inuyo ngati simukumugulitsa? It will bring strategic value. One, mutakungotsegula stock market ya godiyo, meaning kuti aliyese azigula ma shares ndi kugulitsana ma shares on golide one, and they can do that using foreign currency. So mtu kamagula ma shares a stock, so stock yomakhawatenga nayo kunyumba kwakwayi. You see, sukhala preferential shareholder mene uliro wagula ma shares pa Malawi stock market pali makampani ambirimbiri pa Malawi stock exchange paja, kwa makampani amene achawa suti iwe watenge ngati akwayi. So ukamagula ma shares a stock, the stock is never yours. And chifukwa cha nature ya golide, the more akukumbirwa, the more imakhala kuti volume pa market kukulira. So even not demand alone, kukula kwake kokhakuja kwa volume kuja ndikuti kugulitsa shareholding capacity. The next person who gula ma shares amenewo akugula with more forex, kandi dollars, kandi pound, kandi euro. So mwasunga golide one but simukuswabe forex. Akula anthu akumba 1000 tons ya golide tikugulitsa zingati petani mwakuti kufunika makwacha ngati to pay them. Print that equivalent money kwalipira anthu aja. Ndala imeneyo anthu economics ambiri they think kuti igwa mphamvu, masinga gwe mphamvu. Chifukwa kuti it's not fiat money yaprintidwa with the same equivalence ya gold. Ili ngati cheke sikita mphamvu. Chifukwa kuti cheke simprama, it's just bearing the demand ya ndalama imene ikidwa pa chekepo. So ngati pa 2000 kwacha mwaprinta kuti golide wake wa 2000 kwacha, ngati pa 10000 kwacha kuti golide wake equivalent kwa 10000 kwacha ichi. So this 10000 kwacha no longer money, it's just a check cha golide uja wakumbirwa uja. Now this is the outside money supply mathematics, and it gives you an advantage for chani. It was an advantage yokwanira fenoti money supply mathematics. One, mukama solve makhala mwekapo so exponent ya foreign currency. Therefore okulamulirani masamu aja ndi World Bank na IMF. So simungasankhe kusolve masamu anu omwe onena kuti muinjini muja ma horsepower athu aja panga demand fuel ambiri bwanji to apatse full tank, simungathiweka full tank. Koma with this already munthu amene wagula stock mu golide amene mu account number 3 using ndalama zopitidwa mu account number 2 wakupanga kale backup economy yanu mwe wasatu ngati euro ndi pound. Now is very controversial. Muona zikapanga ligi ku internet imene tukwanira anthu. Koma ndichilungamo chokayoka. You can do ndinatopuzira kapake ndi pita masamu money supply mukaone the weirdos in them mukapanga isankonoka. Chinthu chachiwiri chimene account number 2 ndi account number 3 ikuyena kupanga in conjunction. Account number 3 ikuyena kukhala ndi extra currency. Mu philosophy mwathu muli tambala, muli kwacha, ndalama zimene mazona kale Malawi ngakhale zika palopanga ndi zizude. Then muliso ndalama yachitatu tinachita kuti Fords. Weya tinatenga ma Fords munaza fokoza tsiku lina. Koma ili ndi echichewaso pompo inalembedwa kuti nkhanga. So muli ndalama zitatu zokha. Muli 30 Fords, nkhanga 30, muli 60 Fords, nkhanga 60, muli 100 Fords, nkhanga 100. Pamene papa chinthu chachiwiri imene tifuna kupanga achieveka ndi reverse psychology. Ndifuna mpanga notice kuti sitimasowa katundu wakunja fa tilibe forex. Timasowa katundu wakunja chifukwa ndalama yathu si forex dziko lina lake. Palibepo dziko, so very reverse psychology. If we think kuti the more we get more forex,
we are safe. Aye. Koma the more they are not looking for our money ngati forex, we are not safe. I think ina kwenchijewa for anthu ena sama imuna recording idza pite patale. Sitimasowa ndrama, sitimasowa katundu foti kusowa ndrama yakunja. Timasowa katundu foti ndrama yathu sikusowedwa kunja. So pamene papa pali kasampha kapena tinatcheredwa koma sitimaona. Chifukwa kuti timaona ngati tikusowa ndrama yakunja ndi vuto lalikulu kwambiri, timayamba kusakasaka kwambiri ndrama yakunja. Koma vuto lagona ponena kuti ndrama yathu kunjako sikusowedwa. Kumapeto kwa ntime ya World Bank pogwetsa economy yathu, chinthu yanapanga ngati Somali womaliza before rate ya 26% kunali kuluza boma la Joyce Banda kuti lipange float kwacha. Kuti kichiwa cha float ndi kuchani kuyandama yet, koma don't think kuyandama ungagwisa ndi floating kundrama koma tiye ndichure kwacha na yandama. Tikati kwacha na yandama tulanthasa chani? Tulanthasa kuti anampangitsa kuti mulingo osinthana na ndrama yakunja ndi ndrama ya Malawi uzitengera demand mene ndrama ikufuniridwa. Kale kumakhala ndondomeko zina zopangira kuti $1 izikhala 700 kwacha kamulingo kamene koko. Koma atha Joyce Banda atapanga float, it means chinthu ichi chizipangika automatic based on mene ndrama ikufunidwira. Now, msampha wene upo anthu sana uone. Boma lawo lijanena kuti apa tsopano talandira currency sovereignty, ufulu wa ndrama. Koma ayi Malawi kwacha sifunidwa kulikonse. Ndengati mwanena kuti izikhala demand driven, izitengera mene kwa ndrama yafunidwira. Pamene popo ndrama yafunidwa dziko lonse ndi dola, si Malawi kwacha. Ndikuti dola ikafunidwa ka 7, Malawi kwacha afunidwa ka 0, tikuluza 7-0. Zaka zikamapita dola ikafunidwa ka 100, Malawi kwacha sikufunidwa, tikuluza 100-0. Ili ngati game ya mpira kwa mwikira amulo kuti ololedwa kuchinya azikhala mbali timu mbali modzi. Ina ingawine singawine. Is that time ku defender? Koma olo defender chotalika chotani ipangabe mistake pakhala penalty oloni goal for by pressure. Mezi kuchitikira Malawi kwacha ndi pressure you defender. Fasilo ololedwa kuchinya mu system ya float ndi system ya demand. Malawi kwacha sipa kuti demand kulikonse. Koma zimenezo zitakusinthidwa. Tindiluta ilo kuti dziko sera pansi kuti lipange ndege za nkhondo za pano, lipange zinthu zambirimbiri kumufuna. Mwana munena kuti luta ilo iyi sovereign metals zikagulitseni ife tipezepo $. $. Muayuza atha. Wamwina mupange nsampha uja muutembenuze tsopano. Uchera amene anayika nsamphawo apo mundimvetsetse muno bwino. Mwine amukhale ndi currency yonena kuti aliyense amene afuna luta ilo azigula. Ndimene kuti mafodzi ndanenawo aliyense amene afuna luta ilo azigula mafodzi. Anthu aja mafodzi akawatenga kuti dziko sera pansi kube mafodzi. You are the one as bank yanu yokha account number 3 Z bank account number 3 maprinta mafodzi. It means ayamba kulola kulandira ndrama yanu mukamagula katundu wawo amene maso afachosowa forex, mafuta, fertilizer, fuel, fertilizer zose mazifuna kuja machinari zene simungathe kuzigula from forex, muzigula mu ndrama yakwanu. Chifukwa chani alandire ndrama yakwanu? Alandira ndrama yakwanu fayo akuifuna ndrama yakwanu ija kuti azagulire ma strategic minerals. So now demand ili kose sopano mufuna yawo iwonso afuna ndrama yanu. Ndi kuti float ija wayamba nukugwira. Koma chifukwa chani mukuyika currency ya nyuwani osatenga makwacha omwe aja? Fona kuti akayamba masamu a local circulation omwe direct ali ni mphamvu yogwetsa ndrama yanu using formula use that devaluation ija.
devaluation singatheke upanda ndrama yanu khudzana ndi ndrama ya anthu akunja. Abo bachonde ndivesetse makhala komvekere pang'ono mundivesetse kwambiri. Pamene ndrama imakagwira mphamvu ndi pamene kusinthana ndi ndrama zake exchange. Simunazifunseko kuti forex ndiyo kugulitsa timati sell and buy koma amayuza amauti exchange rate ngati kuti mungosinthana mungopanga exchange. Chikupanga exchange ni mphamvu. Nthawi imene ndrama yanu yagundana ndi ndrama yakunja imene ili kaini mphamvu za politiko za geopolitico ndi pamene ndrama ni magwa mphamvu. Ndifakira kamati kwacha wagwa mphamvu timakamba wagwa mphamvu against dollar, meaning buy kwacha sagwa mphamvu amagwa mphamvu against. Now pamene mukhala ndi currency yachitatu it means kwacha wanu sakugundana ndi zinthu za exchange rate zakunja, angogwira ntchito ngati poto uja ulipirira anthu uja, poto wa munthu uja za mchere uja. Mvetsetse pamene ndrama iyi ya fodzi pa exchange rate watakayigwetsa fare ndi mphamvu za geopolitics palibe kanthu. For say 1 Ford was to $1. Ayigwetsa ayika 700 Fords to $1. Zilibe kanthu. Chifukwa kugwa kwa mafodziko sikupanga affect way of living ya anthu anthu amayiza makwacha. Koma kugwa kwa mafodziko kupanga affect strategic mineral. Therefore, mukapanga adjust amount ya strategic mineral. Akuluakulu utamva masamu anu mwanena kuti 1 Ford singakhaleso equal to $1 igwesa tuke 700. Okay. Kodi ndi 1 Ford mumatenga makeji angati alutairo 1 kg. Chabwino mwaigwetsa to 700 ndikuti 700 Ford muzitenga so 1 kg yomweyo. Bas. Ndikuti kugwetsa kwa waja akamagwetsa ndrama yathu sakupwetika katundu wathu akupwetika katundu wawo yemwe. Andi aziganiza kawiri katatu. You have given them consequence towards their oppressive appetite. So, I think by now you have an idea on journey account number 2 and account number 3 kupanga in terms of drama and in terms of miyala. Ineyo nondo kamba kuti zithu izizi zili ngati game ya mpira. Mukachinitsa zigoli zambiri zakhaso zovuta kuti mubweze. And from Nthawi Kamuzu tukufikira nthawi leloli Malawi yachinitsa zigoli zambiri. Unfortunately mpira uja watsama minutes ochepa kuti uthe. Therefore pakufunika collaboration ya timu yonse kuti 1 ibweze zigolizo mu nthawi yochepa, 2 ichinyeso at least chimodzi chowinira. And it will take a lot of brilliance. Kuganiza kwa beyond ndale. Kuganiza mwa filosofa. Chachiwiri, it will take a lot of collaboration. Anthu chiganizo chija ntosi kuchisapota mwa unyinji. Chifukwa kuti nthawi imene athakwe nchimu mukangwalola achinyeso chigoli china ambali naye kaya mulowetsa ma striker abwino chotani pa dziko lapansi. Ngati kwatsala 2 minutes akuluakulu simungabweze zigoli 8. Kuyambira Nthawi Kamuzu ati chigoli chachikulu. Chigoli chimenecho chinali ma SBS. Amachula ma standby procedures sinzoti eyo ndo wachani kumapitoko. Koma SBA ndo standby. Kwa amatu wa standby procedures mwana ma SBS amene Kamuzu anasaina na IMF. Ma SBS amenewo anathandiza kuti kwacha ifoke pa nthawi imene kunali global oil crisis, kusowa kwa mafuta kwa dziko lonse lapansi. Kunabweretsa njala yayikulu andi anatipatsa adimaki a IMF anapatsa Kamuzu ngongole zakulambira adimaki in return asaine ma SBA. Kwacha inafoka na ma SBA anabweranso iwaja zanya chigoli chachiwiri. Anamuza Kamuzu kuti kwacha aichotse pa pound ayike pa dollar. Kuichotsa pa ndalama tili backed by gold pound ndikuyipanga peg against the dollar. Kumeneko kunali kuyamba kugwa kwa kwacha. Kalekale kwacha ankakhala 82 tambala against $1 kaposa $1. Fa kwacha anali 1 to 2 ndi British pound. Kungo muchotsa pene popo
uyo wani kwacha, uyo 1.2 tambala, wani kwacha 2 tambala, uyo mangotsetsereka mpaka nthawi yabakire. Anthu ambiri samafuna kuvomereza kuti ngongole naziyamba nthawi yakamuzo, safuna kuvomereza kuti ma agreement ndazungupoyira tinasayira kuyambira nthawi yakamuzo, foyena kuti mu nthawi ya mavuto psychology imatithandiza kuti tipeze hero, amatithandiza kuti tikhale ndi hope. I think nemu mungatengera zimatithandiza kukhala ndi hope. Now timayang'ana even hero pene palibe hero, you know, kamuzo anasayira ma SBS. That was the first cancer imene alowa mu ndalama yathu. Chigoli chachitatu nachi cha nthawi yabakire, anamuza abakire agulitse makampani ausi aboma. Chinamafuna amadziwa kuti boma likakhala makampani likhala shareholder mu mpamba wake omwe. Atambira muna ngati amafuna kuti boma lizidalira misonkho lisimadalire kupanga ndalama. Okay, boma lipange ndalama mu masamu siwoneka ngati lapanga ndalama. For ndalama ije mapintaso yokha imene ikhale khani ya tsiku lina ili more complicated. Koma chimene boma limapangirira makampani nguwapanga ndalama ndifoyena kuti kumapeto kwa nthawi yonse mukugawana phindu shareholder amafuna cholowa chake. Koma foti ndi boma si munthu litha kubwezeretsa ndalama ija mu system osatengamo cholowa chawo. Boma limalolera kuti silikhale preferential shareholder. Nawo zimenezo zimathandiza kuti masalari asakumbe kwambiri ku wage bill. 2, zimathandiza kuti ndalama imene kuzungulira isanyamule interest ya ngongole. Komanso imeneyinso mwina izakhalenso topika tsiku lina, foti ndalama iliyonse imanyamula interest ya ngongole ndi nkhaniso ya mbali inaso imene itotidyera nthawi tocisintha focus. So tinayipitsa chigoli chachitatu chiti chimenecho. Kuyambira pompo Malawi kwacha nambo nyamula ngongole interest. Mene kuti aliyense akagwiritsa ntchito ndalama amakhala kuipira ngongole. Panepo panapita. Kunabwera nthawi yache na Bingu anamba kunkakamiza apange devaluation. Amafuna chigoli chachifolo. Bingu chanakana devaluation ija, koma hatachoka matamwalira muja panabwera Joyce Banda anapanga devalue. Ungomaliza panga devalue anamuchinya chigoli cha 5 kunkakamiza kuti apange float. Then kunabwera chigoli cha 6 chinabwera mulamuliro wa Lazarus kuti pangisaso devaluation. Panopa kwatsala chigoli cha 7 chimene amba kale kuchichinya. Ndi chigoli chonena kuti maminerals athu asapange translate ku strength kumphamvu ya ndalama yathu. Akangobalikiza kuchotsa ma strategic minerals zonse achinya zigoli 7 akuluakulu. Andi tizakhala nthawi yochepa yoti tibweza zigoli 7 nkuchinya chairi chowinira. In football terms kuyankhula figurative. And the unfortunate part, ma strategic minerals amene Malawi amapezeka pa surface. Lutairo mudziko lonse lapansi palibe lutairo wa quality imene ku Malawi, komanso opezeka opanda kukumba kwambiri. Mene kuti they need mezi yochepa kuti amalizese. Masampoka anakumba within 3 months and anakumba mu 9 hectares. Masampo in quotes, timacho masampo, kuma masampo sigeza zapita pa stock market kugulitsa. By February akhala baliza. Ndipo tamene kakamba zoyambira ntakati ndi conspiracy theorist banalisa kuziona zinthu zikuchitika. We have spent a lot of hours ndi thandizo la Mbuye to study mapateni na dziko lathu, and we can be able to tell you what's coming next. Doubt us, disbelieve us at owner's risk. Parliament it's our last chance. Yonena kuti tipulumutse miyala. And tikapulumutsa miyala, at least now you know mene tingagwiritsire ntchito kuti tipange backup ndalama zathu, ma account athu. Yeah, I think ndithakulekezera pamenepo. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Kwa amene mukungoti joina kumene pano pa TDBA lero ndi Mr. Dennis Kantwe Mahada pamene tikukambirana under the theme The Wealth Beneath Us, Mining and the Account 123 Governance Model. Muchichewa tikhoza kunena kuti chuma chobisika pasi pathu, migodi ndi njira ya ulamuliro ya Account 123. So timadikira kaye kuti atilongosolere ziwiri zitatu tikhala tikupereka mwayi
kwa anthu amene ali ndi mafunso. So ndizipereka mwayi wa funso limodzi kwa munthu ina aliyense. Make sure kuti pamene mukufunsa funso lanu you are brief enough kuti pali anthu ambiri enanso afuna atafunsako mafunso awo. So ngati muli ndi funso, so in the comment section mukhoza kungolemba. Ngati simungakwanise kukwera pa box mukhoza kulemba funso lanu ndi kuti ndizaliwerenga kuti funsolo liyankhidwe. So kwa anthu amene muli pa box, mind you mabox amakhalapo ochepa, meaning kuti mwayi ndogawana. The moment mwafunsa funso lanu, our moderators will kindly drop you kuti pakwezedwenso anthu ena amene ali ndi mafunso kuti so nawo achite chotero. So ndingoyamba kona yawo, I think ndiyamba ndi ena. Ngati muli ndi funso mufunsako, then you be dropped kuti anthu enanso amene akupanga request amene ali ndi mafunso afunse. So thank you. No, event ndidumphekayo I don't have right now. I'm trying to write it down. Okay. Alright. Ndiye kuti anthu amene mulibe mafunso you can excuse yourselves musike kai musi kuti tikweza anthu amene ali ndi mafunso. Swenga ngati muli ndi funso you can go and ask. Ndikudika ameneyo ndingofunsa funso amene wafunsa pesho mu comment section akuti how can we protect our minerals from foreigners who are currently controlling them? I think idiyambire pamenepo. Ndingopanga add to that question if it's okay. Okay, you can go on. Okay. Right. Anyway, I wasn't much into minerals za Malawi. This was a good kind of topic to kind of understand. Koma, I have a brother who, anyway, at first he always used to tell me, "Ndabe some minerals janchane," but I never took it very serious. Nikangona ngatiri izazi. Kenaka another time we sent me ujena ndabe some mzungu wako Australia, who he was communicating with. Tumizema sample. Atumiza sample, tumizira ndrama pa Western Union. I need more samples. I need more samples. Eventually, anabeza kuzoti mpaka abwera ako Australia jeri ku Malawi. And he wasn't the person in his life who has been that serious with anything that he does. None of us took it very seriously until that point. Malo kumena na pesa kweli azonga jana panga nakacheka janjani pesa zoti equally my minerals whatever they wanted. I think tantamine or something like that. I don't really fully understand some minerals. Komano eventually they took over the plot. By the time we realized he was serious, ndabanga sign handed everything over to this Australian company. He wasn't actually given much. Then someone else said, "No, this is not right." Anyway, someone is looking into it now. Commander then realized, okay, it's that easy for a company from like Australia to take over a mine. Yodi any Malawian has kind of like found in there. I'm just interested to find out really how do we control zinungadizmene zozo ku Malawi, just to learn more. Okay, zumu wambili. I think upariza funso sewo ndofana nadi. So ngakhale kuti pali small scale mining, pali large scale mining, pali medium scale mining, seriousness ibe yake watereza minerals ajaima siyane. Koma chikulu ndi malamulo. Fanena kuti makampani amene abwera unoko kuzatenga minerals, matchwa makampani ngati Australia so minerals ajaibula noko Australia. Minerals aja ikukumba on behalf of USA. The same way so maiko kina kuti France so minerals ajametenga so on behalf of USA just sikuti ikukumbira so for yoyo ikupitilisa ku strategic mineral reserve ya partnership yawo ndi azungu anzawo maiko ena. Koma anthu aja palamulo ali justified fama minerals zisiyatu. Lamulo law of nations is very straightforward. Zinthu ndizantsa munda. Ndinga tinavomera kuti ufulu wathu ukhanga tdziko. Ufulu wathu tikhale constitution, ufulu wathu tikhale national anthem ndi flag ndi currency nda mathu pakuti recognize pa global stage kuti ndife dziko. Tautenga through law of nations. Ndikuti tikuvomereza chilichonse kundumdumeko ya miyala kuti siyathu. Bifake last session bati deep baba unapanga emphasize kwambiri on kupanga abolish constitution. Ngati tsikulira tizaka mpako suzuli zitatu on that. Famuna kuti constitution imene ijai ikwapatsa kale mphamvu. By fair kuvomera kuti tikhala dziko through law of nations tikuvomeraso kuti ma resources zathu akunokhala manja mwa anthamunda. So kusintha lamulo is the only way. Yeah. Thank you.
All right, thank you. I'll go with the line. Kodi peshwa yambaga lendeni ngobida kwa I don't know Dodo ngati mwendi so you can go on and ask. Please mind you umukawela kwa box just go straight ku mute. Kumaso you can only speak when you are allowed to speak. Ndewe ndizo kubasa nimpata ori muyankhule, so don't just come on the box and uyamba uyankhula. Dodo, you can go. Thank you. Okay, ziko mkwambile. Mr. Mahada, thank you so much for the wonderful presentation. Of course, ndazibe zirabanjire. Komano, I followed the last part where you were talking about value of our kwacha against the international currencies and how we can improve our currency. How can we mitigate the variation? First of all, mnagamba kuhusu zama minerals, issue of minerals hii, to begin with, we could say it's all about political will. We cannot speak about our economy and anything without the political will. First of all, if you look at issue of mining, nobody knows how much Malawi was getting out of that mining project as a country. But as individuals, now we had bingo 50 million in our account to work in the company. Such things are those that put down Malawi's mining sector. Tambazaru tayo kukaerekera kujanu ku wabeseka wambiri kujanu ku what is this? Kasia. Yes, that issue. I have a video. I would wish to share it. Companies were talking about that rutile like they are coming to get it, not like they are coming to work with Malawi as a country to produce that rutile and then see what their share will be. But they were saying they are coming to take it. And kudu mufufuze ko parliament right now, nobody is talking about that rutile issue. But we cannot say gudi boma siru kamba bo siru kuziwa. No, they know. They are working underground. They are negotiating with companies to come and start the mining projects. The money will flow from there. Nobody will see any coin. It will go out through politicians, and then they will build houses in Dubai, in Europe, and where, enriching their children. So there is a problem of political will affecting our country. The Malawi needs a leader that can say no. I don't want to enrich myself or the party, because I'm not mentioning parties. I'm trying to be non-partisan, right? I don't want to say because as a Malawian, I'm looking at the issue. You see some of the presidents who came and tried to implement my policies. Right? Immediately, a person can change a country in 2 years. Bingu tried it and he did it. Right? Right now, we have this problem, and these negotiations, these issues will be discussed over and over. But if political will is not there, we are doomed. As we sit down and watch without speaking out to the powers that be to say we need to stop this. The rutile issue is a very example. You've never heard about it. And our media, mainstream media, they let us down before they are also controlled by the politicians. Anebanga capture. Because issue media company mining indeed. Malawi apparently is the largest rutile reserve in the world. Komano, you will see Malawi will still remain poor. So another thing, unakamba kusuza production yogudi currency to the value again. Malawi if we don't try to go into production, we're a consuming economy, and we consume literally everything from the world. We take it from China, we take it from Japan, cars, we're taking everything. What are we giving to the market? Nothing. But we want to use kasu. That's the only thing now we rely on, which we cannot even produce enough to feed ourselves. So these are the my issues anga production here, kupanga sustain economy yetu ndia mining. So how do we address this without the political will? Of course, the political will ndia atibanga let down. We can say that. As Malawians, Mr. Dennis Mahada, what do you think we can do? Mindset meeting a kind of to move forward to improve our economy. Donald, I think I'm agreeing with you. Majiji Jose. Kwambira uja na nena so kuti
atsogoleri athu they can be 40 atokwatali at 40 nawo komano I think vuto limene lili lapangidwa contribute ni magulu atatu anthu. Ife ngati zika choyamba tili active vigilance ndikumbu yasanabwera kinasowa yetu zasaje fete nadzota kubwera tinayamba ma press briefing with our small capacity 2022 imeneyi I think utozipeza we called for Malawians kuti abwere monyinja akamize ku parliament. No one showed up tunaipotoka. You see? So la citizen timafuna timkhulupirire mtsogoleri ngati driver wa minibus. Minibus mangokwera kungolipirapo kwa conductor nkukhala basi yakufikitsa mpaka pa stage iyo sapanga drive. Ifeso makhupeta zonga zitangolipira msonkho we are just sit idle in the country. Koma active participation ndi vigilance imafunika munzika. So ife Malawi ti flat footed timakonda kupanga active social media tindi mantha umangidwa timakonda magali athu kuposa dziko timapotika tizonzitsa timati ana kaya ndi banja you know. So dziko lathu doesn't even come second, doesn't even come third, but it's a list of priorities. Ife banja kalia ndalama zathu safety you know it's a list of priorities dziko lathu makhala kumapeto. So we are part and parcel of that. Actually ndatsogolera kambaka alibe kwetu kuwiru ndi grid yabe patriotism amatigulitsa zona and omaliza ni experts sikuru minister of mining ndi experts raliko akadaula alipo in different platforms apangati ndi workshop akasaina kalawansi kumeneko akatumiza kunja for workshop ajambulitsa ali pa ndege enaso akaona kuti akulemba malipoti ya vigilante kwambiri amapatsa scholarship ya PhD amatiwala ena amapiritsa kwebase. Iso ndi magulu atatu amene atigulitsa ife anthu lack of vigilance atsogoleri athu mavuto amene atchula kale ndi akadaulo athu. Now zonsezo sitakonzeka for victim ndi ifeyo anthu ma expert sima victim stake wanatenga kale atsogoleri athu wanena kale ndi nyumba kale mu Dubai chuma chana wanakonza kale funso ndoti ifeyo ameti ma victim ferirani. I know with the civil power kaunjikana panjwa pa parliament pacha kamuzigona pompo ngati vigilo sangaombere nonse mpaka na pressure imekhayi pajapa in 2-3 days malamulo akhala adutsa mukhamaletiza miyala. I think in my humble opinion ndimeneyo. Eliza, thanks for your question and your comment. All right, thank you so much. Ndi mongo yankhulakwe, it's okay for a person kuti apereke ndemanga yake, but then ndekuti ndizipereka 2 minutes. In 2 minutes ngati mukupereka ndemanga, make sure kuti zomwe mukufuna muyankhulezo in 2 minutes mukhale kuti mwayankhula kuti tiperekeso mpata kwa ena. But there is nothing wrong with a person kupereka ndemanga. You can either give your opinion or you can ask your question. Ndizabwino bwino. So it's not all about questions. You can also give your opinions. Apapa tipite kwa komatu mufuse fuso lanu then tipange so tikweza anthu ena na usafusa mafuso ziko. Okay. No, thank you so much, Dennis. I think this is the first encounter with you. And I think I just have to appreciate your efforts. And more importantly, your, patriotism, the love for the country. But then, I feel sorry sometimes and sad for you on so many levels. In the very first place, it's because, our country, I think we are captured. It's literally, if you look at our country, ndimaso amuntu amina kuganiza dziko lija tinagwira tonse ukapolo. Tinagwira ukapolo ndi anthu amene anapanga ma contracts, not ma contracts, but ma agreements. Komanso tagwira ukapolo ndi ma politicians amene alibe interest ya anthu osauka ndi dziko lawo. Tagwira ukapolo ndi ma experts anthu ophunzira kwambiri amene ali pabwino koma sakufuna kuti chilichonse chiyende pansi paja bola iwo ali pabwino. And having you in that mess, munthu amene ali ndi passion yayikulu, zimachita kuonekeratu kuti chuma ulibe nacho ntchito, you just want kuti dziko lako lipite patali. And ineyo ndili ndi that deep feeling to say kuti munthu amene akufuna kuti zinthu zipite patali ngati samangidwa amenera kuphedwa.
mu mess ya maiko athu ogwidwa ukapolo amene tiliwa ku Africa. We can give a lot of examples on that spot. Ndimangofuna ndikhale sure kuti ukamachita zonsezi, how are you protecting yourself? And to change things in our country, you need to join politics. Kumene kuli mbuli zimene zimagwiritsa ntchito. Hurry up, Ndawi. I'm concluding. No problem. Yeah. No, I'm concluding. Mbuli zimene zimagwiritsa ntchito umbuli wa anthu ena kuti zikhale in power. How are you going to go through that? Kuti mpaka natika sinthe zinthu kutsogoloko, because I have already your vote in my hands. I'm just waiting for your age to tick. Zinthu ziwiri zimene ukuziteteza bwanji when you're fighting nkhondo imene iyi, ukuziteteza bwanji because we need you. You are the treasure for our country, and we have to make sure that you are protected. Ukuziteteza bwanji, and ku politics uli ndi maloto otani kuti tikapange achieve zimene tikunenazo. Thank you so much. Zomwe kwambiri for your kind remarks and also for your questions. Ndizoonadi struggle iyi imakhala kwambiri ndi ma personal implication ngati safety. Ndizoona ndikumbuya nthawi imene timalemba makata kwa imwe fukuja kupereka ma demands athu aja mtamba press briefing azamiyana muja. There are so many threats on me and on my family. Azanga ina mpaka nagwidwa. Siasa media imakhala very biased. There is so much biased reporting. Suffering at yose wasn't portrayed in media. How our families suffered, how we fail, they put a blind eye. And there was a time when our lives were at stake. And the more you come to complain to the public, the more you look like you're just trying to add value on your struggle. There have been times I've been on the run, there was a time Antanga we were captured, even in police, they know that very well, and they are bullied, even with organizations like IMF. One of my assistants was even stripped by IMF, and the system did nothing. Kwabe seeking to judge it got a surprise dead. For then we know what is system we need to limbana nayo, my beneficial like the powerful people. Kuma muna chwene yo nkawanga kwambiri. When my owner, the lack of ifeo kupanga multiply. For passion, imeda nyamula ifeo, my ideas imeda nyamula ifeo. Atakora baguda multiply mwantu ambiri. One, silikama target, cause isangate kupanose, Two, God forbid, if anything happened to us, my dreams was sakati kabanjira. Think in my last exclusive interview na gamba so like we anapata ndo limba team channels like so that we didn't limba team. I know the level of list I'm carrying. I made peace with it. For na we didn't to abe kuti moyo watu mamilioni ndo ufunikira kuposa moyo wa mtu mmoja, and the shonde sanka njena good if I was to end the whole this philosophy kubiririra basi that's not any worry. No umbira antena kama ndipanga attack on Facebook last month. They said, unakhaje banzi. And I was like, I'm the last person on earth avelanga je banzi because this is very personal. Kuma you're complaining about Jetewanga. Munazifusako kuti on my request to samene napanga participation yanu. Obempa participation yanu. Munapanga ko participate pa gwero lanje. Fogena kuti olo nditaika nkhuni zanga sifika nthawi ndaika nkhuni zanga zonse zata moto uzima. Amene simunasonkhe nkhuni zanu mundi blame kuti moto wazima. Ifomuna kuti mungusonkha nkhuni zanu olo zanga zitatha bwezi moto ukuyakabe. You see? Kuma it was just a way imene adziwa kuti February sikutali parliament yomaliza mwina ndi yine akadzabwera zakhe kupanga budget. I have to find a way yoti mwina we can get answers without involving udali aso civil power. Pozindikira kuti amalawi ambiri the interested angotsatira pachani pa social media. Fusura kwa jona nifusa kuti on politics kuti what's our plan. If we believe kwambiri mpwetu we know kuti struggle yathu itakuphweka tini mphamvu za ndale.
Fekuti mphamvu za ndale wani zotipatsa mphamvu zoti tigawire ntchito. So anthu osapita ndo ma experts wa sakupanga zolondola wagawira ntchito kuti apange zolondola. Chachiwiri zotipatsa political authority, ulamuliro, which is the ability to cause obedience. It means the system ikuyena kuti panga obey. Chachitatu ikutipatsa my resources, political resources. Fekuti kuti using personal resources has always been, we lose our resources, we don't complain. But they're not enough to bring to shift chinthu to the level kufunikira. So we have always tried kwambiri to penetrate in political power. Kumabe ndimadziwabe kuti level ya anthu ambiri panopa ovota nda illiterate wasondosauka. So illiteracy ndikusauka simapangitsa kuti anthu agulitse vote yawo ku anthu opanda utsogoleri koma ndi mabig mabig people with capacity. So the YouTube joti tinachivomereza and we keep trying. Chomaliza, I think you asked this about Atuka incident and what have you. Strategy atwina, which is in a medium term, has been sensitization. I believe kuti atambe yamundo nena out pa social media. Pa social media palibe anthu akumudzi. Ukamba ungoza anthu zindikira ukauka. And it's not like kuti mazanga mezo mangozi ayi. Ngati muna panga notice, if esiri kukopa anthu, koma tungopanga share burden. Kuti burden imene imatiswetsa mtendere feo anthu ena akhaleso nayo. Then akakhala nayo iwo ndife tokhano pamodzi kunoti titani. Ndifake ndimakakambira kwambiri ma social media awa, ma press briefing, ma public lecture, kozi kumene kuja kwenda ukapeza anthu akapasite. Anthu akapasite ndi inuyo, anthu amene mumamvetsa tikati policy ndi chani, mumamvetsa tikati registration ndi chani. Such people tiyakhotita mvana. Kuthekera kwanu kwathu kuphatikiza we can do something. Either it can be through your financial muscle, either it can be through your technical expertise, either it can be through dindo amaukulu wako office, mwinda access ya direct inakere kutakupereka, anthu osalimuli kutaoni muli incapacity na yake mene itakubwerapo towards this cause. So kubwera we're just trying ndani mitu ndi anthu akapacity, capacity ya maganizidwe, capacity ya ma resources, ndi capacity ya society, udindo wa mu society. Yeah, I think mafuso kuna nitakuyankha choncho. Well, thanks again. All right, thank you so much. Kamdi mukhoza no kufusa fuso lanu, you have 2 minutes. Okay. I think I've got 2 questions. Joyamba, my qualification ama MP ato. Because no matter what we can do as anthu kambirana kunja kuno amene amapanga implement malamulo ndi opanga not implement but opanga sort of design malamulo to be implemented by kakukhoti kakuti ndi ma MP aja, including even specific provisions within those laws amapanga ndi ma MP aja, and that is a very big thing when anthu timaiwala. That's the first thing. The follow-up to that would be good. How can we change? Because I remember there was interest capping bill. I mean, I think a couple of years back. It just died a natural death. There's been so much noise about mining. Died a natural death, I would say, at this point. It is, no matter, even that my video or parliament, do we even have my knowledgeable members of parliament? I mean, I understand, what is at stake. What should be put within those provisions? Malamulo mining, kunena kuti malamulo can interest capping, because we can have a law passed, but it can be a very useless law. A law that doesn't even help us. We can have a mining law passed about how we bring in my investors, how we maybe how much investment we do as a country versus them, 50-50, 49-51, whatever it is. Do they even know? Because the moment we have that limitation in terms of goody, maybe we can start having these conversations that because most Malawians are consider. And what happens is Quick with your time, please. Yeah, just give me 30 more seconds. And you find Guti and the pool of MPs are taken from the same people. So it's very difficult. The only way I think we can do it is
making sure kuti amene akupanga run for members of parliament, they should have maybe some minimum qualifications or understanding imene tizapanga vet kuti awa wakhuza kumira MP. Until then, I think we've got a very big problem on our hands. We have all these ideas, but we can't have people who can not implement, but who can generate laws to actually help us get to their end. Okay, thank you for that. I think when I talk about it is also conversation in boxing, because when I may even disagree bangono. You know why I disagree bangono? It's because the PAM qualification of MP. We believe with MP anabanga malamulo. Kuma it's not true. Ukapita ku parliament kucha. Ukapeza kuti kuli anthu ama PhD, ama masters, ali mu secretariat. Those are people who anabanga draft. Anabanga law kuchanko, you know. So MP doesn't handle the technical aspect ya bill. Alibe capacity meneyo. Fokena kuti MP ntchito yake akaita nthauzire lamulo lija kumudzi. Uku atitu ku parliament akuti kuli lamulo la mining lifuna zitere. Inuyo mukuti bwanji. Chiwera kugizana ndathu kumudzi kija mutume yewu jakapanga represent. Yes, representative of constituency. Pakuvota. You know, that's the real truth. And the qualification yake yeni ikungwena okhala like of greed chikondi. Anthu amene akapanga represent the interest ya anthu aja upanda kugulidwa. Malamulo sanadutsa ku parliament amene ali shade ija ya zama banking system zija. You be shocked to represent the interest ya. There was too much money. Mene maimpana andira and anaunonga my interest ya bank aja. They started with the banks. You know, inavuta nkhani mene kwambiri, and there's enough evidence aisamadziwa maimpana andirama. Section 65, we know my parent and rap. So, Lamoni Rose, Lima Voda Faja the qualification side, Lima Voda Faja the greedy side. Let's say Vanova to find Lamula La mining. It doesn't matter MP Garsadziwa, Chiosija mining. Malamua Mena Gonza Parliament, I would deal with MP Sakari, expert or health, expert or agriculture, expert or mining. So, Anega committee. The first thing that will happen is that audience with the committee. Zemunda Dragambia Zija. Kuti committee amba kugulitsa audience yao amafuna yeso upatse 400,000, you know. So ma committee mana khali ngati zamalisi hotel zija imapanga delegation ya committee, then ma expert ndamene amabwera tsopano ndikufotokoza zonse nezikuchitika, you know. The committee will just be there to deliberate bas, not the technical aspect of it. Then yesha kapita kuma committee chicha achinyamula kachika mu business kuti parliament ikabwera sachidutsitse losachidutsitse. Now, chimene chapakidwa fomu chija si also ndi ma expert. Let's say mining bill indine tokhala pasi ndi ma expert nkukonza mining bill. Ndikupita nsa committee anacho resources ndikaifotokozera what's in the bill. Or they have to do this deliberate. Ndikupanga uja business committee. They don't have to be the experts. Ma experts will not khala here. Then kujaku akavota tsopano. You see? So because antambiri tinana na misiro maybe amtisa malamulo, we want to feel kuti maybe amtisa malamulo. We worry about their qualification. We should worry about their traitorship. That how greedy they can sell us. Because the technical party, CIO, drafting CIO, it's just audience through a committee. Do vote high based on it. So how can we change our force for Solabuino? And I think people won't anybody vote on me. Finally, greedy Jamaican piacha. Ima mpira kuzisanko. Tose tinayivomera standard. Kuti zisankho ndikumalo kupikisana na ndrama. Ugawa matisheti angati. Ugawa maambrasi angati. You know, ugawa ma revolving fund angati. We are okay. Mumba wapeka revolving fund kusirese kwake. 500 million. Wakutabeleka makuti. Siti tsutsa zimene zija kuti nzola kuika. Koma kapita parliament mumba uja. So the metal zikamuza kuti tikunyemera 1 billion kuti bill ya mining ngovotere kuti no. Akakaira ntira tikamblema. So 500 million mana ipeleka ku revolving fund kusesa akaibwezera bwa. So how can we change? Tukena kupanga rebuke expensive campaign. Because this is the time when my MP2 amatigulitsa. But I understand the point you are trying to raise, and I'm sure we can have a very fruitful conversation on this Winbox. But I'm at limited time. Looking forward to that. Thank you.
Thank you so much. I'll repeat. Kachikena kuti chonde ndikapasula nthawi is just 2 minutes. You ask your one question. Ngati mwe ndimanga, make sure kuti you are using your 2 minutes. Let's not go overboard. Thank you. Swenga, it's your time. Are you there? Kapena, we should go to the next person. Go to the next one because time. All right. KOJ. Oh yeah. Good evening. I should call Your Excellency. Good evening, Your Excellency. Funso langa ndili modzi. Koma funso langa alisira munthu mwanga actually ndi munthu anditumizira ndi ndiwerenga. Funso li akufunsa kunena kuti how will your policies regulate foreign investors in mining and other key sectors to prevent exploitation of Malawi natural resources, and how will you operationalize government accounts 1, 2, and 3 together with principal secretaries as controlling officers to ensure strict transparency, accountability, effective implementation, while also introducing clear production-driven policies to increase output in mining and other productive sectors to strengthen the economy and national currency. Ndewa wonjezeraso kunena kuti, is it possible to give clear details? Chifukwa chonena kuti anthu ambiri andale, they are good at, we are going to work on this, we will work on this, koma there's never a clear understanding. Amazabisa. Ndeno amanena kuti no, it's not okay. Kuti anthu zonata apene popo tizawo na tizapanga makuti. So is more asking on, can you give my exact details as my steps on how are you going to tackle zinthu zimene wafusazo? Zikoma kwambiri. So funso loyamba ndaliwa talibwereze nambira kulemba pa number 2 fani monanga tathera pomwe. Utangwerenga sentence yambiri yayo. KOJ, are you there? Oh, okay. Yeah, ndibwerezaso bebani nthawi yanga ati ndibwerezaso. How will your policies regulate foreign investors in mining and other key sectors to prevent, yes. So yamba ndirapolise. Unfortunately, suditi ndi nthawi so ya how, because I know antakamati how will you akukamba zaife if titachitika mwa inkwina 2030 akukamba ngati tili pa udindo. Koma kuteteza miyala ndi nkhondo titi iwine ikamati October tikaita iwina. For once akangomaliza kusaina agreement awo achiwiri acha by February chichonse chapita, and we already know mene makhalira November ndi December mofesa boma amakhala aloweratu mumudi ya hoza eti sikugwidwa ntchito iliyonse. So policy imene iyi aone chance ndi parliament iyi. We have to make sure tipange sensitize anthu okwanira, tipange ofisa anthu okwanira atithandize kuti apereke pressure ma MP madera mwawo, then akaperekenso pressure ku the actual August House kuti tithe kudusisa policy imene yoyo. It's actually not us, so it's not us. Sifeyo kulowa mboma ndife ngati zika ino ndifeyo kakakamiza pancha facha nthawi fa munthu zabwesa policy yabwino 2030 miyala izakhala yapita ama-strategic news izakhala yapita ndi olo policy yabwino izathandiza cha. You see, I think wafusaso za operationalizing account number 2 and account number 3 ndi ma principal secretary. I think that one ndi executive executive mene kukagwera ma ministry ni ma laws nakamba kale kuti ku politics kumakupasa political power, authority ndi resources. So political power ndi kugawira zintchitozo, ma resources ndiopangira kuti ma system wa kupange authority ndiopangira kuti ma system wa kupange obey chino kunena achipange. Ma resources iwo ndopangisa kuti should meet cost ya majani ya facilitation ya zimene zozoyo. So I don't think kuti mpaka na pali operational steps are complicated. Fund reserve bank yomweyo, it's just the new order. Mwinda account number 1 mungu bwesa so governor wachiwiri wa account number 2, governor wachitatu wa account number 3. However, you have to also notice kuti zosezo zili algorithm based, zili computerized. So my systems account number 2 and account number 3 agona pa masamu
ziganizo zopanga computer automatically fa cha masamu amene ya solver based on my input variables amene mwayipatsa. So munthu akungoyenera kupanga chiganizocho chobweretsa pa account iwo, koma the whole operation is computer based. Fandi data yote sura tungamati pa office mukhala, by the time mupanga gede ya lero it's already too late for yamawa. So it needs a computer algorithm yoti ikupanga process yokha automatically. For at the end of the day chochikutuluka amene popo ndi ma monitor ireta mitundu uso itatu amene nachula kali acha. Yeah. Linking into production, unfortunately the philosophy yathu, we don't believe in fundo imene imakambidwa nena kuti we need to increase production kuti tikonze chuma cha dziko. We believe kuti mukakonza chuma cha dziko, production imapanga increase yokha. Because why fail production is ndi chipatso sintengo. So production ikamenda bwino kuti chuma chili bwino. It's not the other way around. Kuti makweza production kuti chuma chende bwino. Unfortunately it's very squat but it's not true background. For production kuti ikule, ilimize chuma chakula. Simukagulitse ma factors of production ndi chumacho chikakula. You need forex, you need machinery, you need personnel, you need expertise, you need technology. That's a cost. So opanda chuma, you can't afford production. Koma production ikabwera, iwena ithangatire chuma chanu. So the production ikabwera ndimene isanduke nongoja ya chumacho. Yeah, that's how we see it. I hope sina poje fuso lako, because I think unatsogoza unatandale amatawa amatandale. So unfortunately ngati ndati siponya fuso lako uona ngati ndandala akutawa. Koma I'm always up and open dobolise. You're gonna hit my inbox anytime mga phone ko chani timankhulana antumankhulana mene anga tele penatopera iwo kwete, because I'm very passionate about these things. Yeah, ziko. All right, thank you so much. Coach Kalala, be brief enough. You have 2 minutes. Sogore, first of all, thank you so much. And so I'm just very impressed with the show of patriotism, and also commitment to what you want to achieve. Funsolanga, amahata pamene mukundi anka I think zikuthandiza kuti muzione kuti ineyo ndine naturalized Malawian, sinabadwire ku Malawi, nabadwira Congo. Ngati mukuyankha answer me on that level because of the knowledge of what's happening outside Malawi on this topic, natural resources. Amahata ujeni kodi mwa yanganapo ku Africa ngati kuti dziko lina limene li mu position ya Malawi is advanced on a few other things when it comes maybe to democratic practices. Kama kumbali ya natural resources, Malawi is very, very, very behind. So ngati pali tizinto tingapo timene ineyo ndi makhala ndi kutokoza Mulungu about Malawi. Chifukwa cha mtendere umene uli Malawi. Komanso yeah, peace. So mukamafuna upanga explore mbali mene anzato achizungu amakonda kufuna upanga control, and I know they are controlling Africa really for the most part. Nanga mbali yoteteza sopano chumacho on a military ndakupasani on a military front. Chifuacho the minute Malawi starts to pronounce the word mineral resources, natural resources, muzoti interest ibwera koko. Nifuna ndichule kadziko kakang'ono kena kachi kamene I used to ignore, North Korea. Ndi maganiza kuti president wao anali wa Chipolowe 1 2 3 4 5 koma akuteteza chuma chao. Mutithandiza ndithawi please, your 2 minutes is over, ndemo ngotithandiza mupange finish masanga. Yes, amahata maona why I have hit all those points in one. I would really love you to answer on all those fronts. Thank you. Okay. Totokoza mbili yafanya fusani. Nzona, like, kuli office amati ofaki. Office of Foreign Assets Control. The office mene alinayo azungu through US Treasury and CIA. Historical selene kuli conflict ama minerals. It's one of the strategies of FAC, Office of Foreign Assets Control. So you are controlling assets of other foreign nations. That's what it is about. We have been very lucky
for strategy imene anayuza nikakamba public imene nayo kuzuzu invest strategy imene anayuza on that kumalawi inali yogwetsa ndrama welake kuti sanayuze strategy yobweretsa massive war ndi terrorism because it is tutatu zilama users Cabo Delgado Mozambique anayuza terrorism kuno anayuza kugwetsa ndrama maiko ngati DRCO anayuza massive wars. So I think to some extent there's something you can do koma it may be very little. Chachikulu kumalawi kuno koma challenges amene angadzabwere atazabwera pa nthawi yofuna kupanga reclaim miyala ija mena apangira ngati ku Venezuela afuna kupanga reclaim oil wawo. You saw what happened. So I think inachenjeza also nali I think program pa Nyauyu ngati sakola kwesa ninkakamba za strategy yana iza China na USA kuika roboto corridor ya njanji kuika embassy yao next to State House. It's for any day imene is a kind necessary to use force. The contractors in charge of embassy society they always make sure bakale marine base paso embassy aja. You know, story for another day. It just shows how prepared they are to use force. I would say kuti palimwambe amati timba saje pani mazirake. So timba is a small bed when it comes to protecting mazirake imalolera to lose itself for the sake of the generations. So we have sovereignty. Philosophy ya tuwezi tuzirata prosperity sovereignty sustainable future. Sovereignty tinagona kwambiri on protecting the country through military intelligence, through guerrilla vigilance. Immediately every citizen kukhala a member of intelligence, you know. Of course, zitu zina singafuna kukhala very deep because we believe that if one day we are can get the bomb, then that part of the philosophy limene ili songati a matter of national security. So singapanga go into details kwambiri, but I know there's little we can do to zapanga the best, but it can't be a guarantee. However, many set up at Zikola Pasi, it's built on violence. If you look at a lot of nations, they have invested so much in Mame because they know that violence is one of the languages they speak. So, Malimba mati the violent take it by force. Mwenera musanke no yukuti peace mene mungifuna di compromise. First unganene kuti kumalawi kulintendere. I don't think Malawi kulintendere kuti compromise. Ntendere sumabwera from mwakana kubwezera nkhondo. Ntendere umabwera nkhondo ikatha. So Malawi kulintendere kuti compromise. Anyway, I wouldn't want to carry bloodshed and what have you. But at the end of the day, I think we have to do our part, making a tere. And the miala tera titengebe. Yeah. Wakuba sumusira munda matero ijewe. Thank you so much for that. Okay, my time is limited. Ndingotenga ko mafuso awiri atatu. Just pano basi ndopereka so 2 minutes. Ndizipereka a minute. So ndipe mphango ndi mufuse fuso lanu. At the same time momo kamaliza Malawi 20 mufuse so fuso lanu. Mafuso awiri amene wayankhire pamodzi. So we start ndi Uncle D. You have 30 seconds. Then we go kwa Malawi mufusa, so you have 30 seconds. Mafuso awiri amene ayankire pamodzi. Then ndizapita so what the other people. Yeah. Moderator ndinkhani ndi kukhosi kwanga 30 seconds ingatheke pepani mwina ndingomvetsera nawo ipite kwa inawo. Okay, thank you. Malawi 20, you can go. Yes, onakana na Jonjo komabe. Ndimafuna ndifunse kuti what's the opportunity cost of this school of thought? Fortunately, you have a school of thought yoti it's not what is practical these days, eh? Is it somewhere the way I followed you, I've realized that you have a school of thought that is not common. And Komaso, what's the opportunity cost? If we implement these things, it's going to help Malawians. Because the struggle is for everyone. Kumano, the benefits are usually go to the people that are on top of everything. So I just wanted to ask how long it will take for this to be implemented. Secondly, what's the opportunity cost of doing this? Where if takuvoterani 2030 my implementation anu onde ali pereka, what's the opportunity cost kapena ateka komanso chinthu china chomaliza, sorry, just
bear with me, this is very important. Ineyo personally ndimatenga kuti golide ndi chinthu choti amalawi sitimadziwa kuti ndi chani, because the price of gold is not up to us. We are told kuti gold ukapangira ring yake makhala chinthu chapamwamba. Ife amalawi sitimavala maringi, timavala zibangiri zina zake timapangira mitengo. So these whole things, when we are looking at them in isolation, good tipange claim golide tasala naye, but we don't know what to do with gold. That's a fact. Malawi 20, can you hurry up? We have limited time. Okay, I'll stop there, but I wish you gave us more time, because this is okay. I'll stop there. Go ahead. Malawi 20 mnalowa kuyambirira kapena malowa pakati pa njira. I followed you from the first interview you gave on. I mean in this session. Okay, I not kuyambirira, but somewhere there in the middle. I was there. Yeah. Okay. For I think you agree ngati pa golide level and magamba zama minerals ndiwiri, the strategic and strategic. Amene amakhala supply chain amene timayuza for aesthetics. So golide wathu nafotokoza why we shouldn't use them for aesthetics, because use yake sili ndife, but we should use it to back stock market yathu kuti anthu akamagula stock izikhale kupanga appreciate my stock exchange maso ibweretsa revenue. I don't know ngati that party unaimva, because it looks like wanipanga kuti mula kuika especially example unapereka ya chibangiri, because the reason tikupanga hold on golide is just for kupanga reverse concept ya fiat money. Nazakamba oni nazobeka example ya mpira tenage lukamba how game ili kuluza 7-0. You know kuti anthu malowa pa 60 ndi numa strike akuletsana pa 60 mubweze game ya 7-0. It may not be practical, koma it's not your fault kuti it's not practical. Fasi kuna chinyitse ndino. So it's not practical. Osati foti ndi vuto lanu fa mukufuna muchinye zigoli 7, koma it's not practical chifoti nakana chinyitsa zigoli 7 and I expect kuti mubweze. So it's very good kuti mukhale strategy yakabwezera zigoli 7 izo, but the question shouldn't be zikakanika kubweza and blaming them kuti ma striker akufuna chinthu choti siya practical. Si vuto lawo zigoli zafika 7, koma bwenera alowebe mu game umo. So ine ndikuyankha how tibweze zigoli 7. If kwa ine it's not practical kubweza zigoli 7, then that impracticality sikuenda kuikidwa pa burden ya ine fasi vuto langa ine isana bado imene ina kamuzama chinyitsa zigoli ziperezo, koma ndine strike abe ndisa give what's 30 minutes I should do what I can. So Michael samene atukuka amene akutithandiza ndi mathandizo akunjawa abweretsa matheory ambiri and awaika ni practice ambiri imene yakanika, they are going back to the drawing board. Style mweyo ndikuipanga amend kuti iteke. USA yagwetsa ndalama ngati mu history yawo, chuma chawo chagwa ngati, ma recession akhala nawo ngati kuti mpaka na pano pakhandi treasure yalo ya dziko silapasi. So anthu mukamati these are theories, hasali practical. What are you saying? Tisayese. Those we have limited time, we have to try what can work. If it can't work, it's just sanga tibwere zakonze. Andale azako yankha kuti zatheka zimenezo palibe chingakanike amene aja atali kupanda nzeru ine singakuyankha zimenezozo. What I can tell you is nabadwa napeza mukuluza 7-0, I have to make a plan yoti tichinye zigoli 7 izo, and I should hope the plan should work. Ngati talowa mu ground pani yosiku kugwira ntchito, we should get back to the drawing board. Sanga ku basketball my time out, sanga tikulephera patipo. Koma tikabweza zigoli 7 zokuchinya chowinira, it's a win for Malawi yonse. Tikaluza, it's a loss for Malawi yonse. That's the truth about it. So tingo give basi tikakhale pa bench kuti ataluza kale kapena tiyesere tilowe kuti likonze. My guess is tiyesere kuti likonze. So that's what I can answer you on the practicality. When you also say kuti zambiri zosatheka in practical sense, I don't know kuti chino kuti chosatheka nchilicho and why chicho satheka. Unfortunately, guys, munasakutsa ntambiri. These are things that is ngasabwere so just session enkufikira pa mafuso osayamba so ukampaso kuti munasakha nthawi yambiri. Koma I should believe kuti zinthu zitheke. And taziyamba pene pesakuthekapo, we should go back sanga with the limited time. For change is a window. Window is time. Once that time has gone, that window is closed. Once that window is closed, change is inabwera. So ino amene talowa kutasala 30 minutes kuti game ite, we are better off than ana amene sanabadwe panopa. For iwo azabwera game itatha kale.
So why should we do our best kuti tichinye zigoli 7 izo, no matter how impractical it sounds? What do you think? Yeah, All right. Thank you so much. I'm taking one more question from Ndaji. So Ndaji, please, I give you the floor. You have a minute. You give time, so go ahead. Okay. Sorry, I forgot. Okay, thank you. We start with Ndaji, then we'll go Henry. Yeah. So Ndaji mugafusa fuso Henry. After Ndaji asks the question, Henry so mungo fusa mafusa wili ose wa yankile pamozi. Thank you. Langa yosila mbili ndongo fusila kumali yafe yono antolemera ndimakhulupirira kuti everybody has a price. Yeah. My question is, do you have enough people that you have gathered kuti titakhala kuti tabwerera kufikirani inuyo takugulani? Yeah. They will continue this thing despite inuyo mwakhala kuti inuyo mwachotsedwamo. Sorry, I would didn't further worries on where it was. I won't kuti agreedwa ndatiwo. Do yo. Okay, so you're asking if I have enough people. Yes, if you have gathered enough team, you are working together, right? Because we have been working together with Antwambili, and I'm a strangers in and Jogana Batali, Koma Mena Gambira kucha kuti we are still engaging apart from Karamene public lecture and press briefing in hope of Woody will find more people. Because if anyone could be able to master house and to go no doing our again, and the master house say 90 winner. So Mutabera in master at all. They like-minded people are making Ghana for this time. No friend to Afikire, to Ziwane, Kuti Ushudukare, they run together. And sometimes I began to so I don't know when I'm talking Kupanga Sona Boy and Nakaniga Yanka. Ndaji, I have a question. Okay, you can go to Power. Okay. Okay, Henry, you have also a minute. All right, fine. Thank you very much, Mr. Mahada. It has been a while. We have been engaging the public. My platform, Ambirimbiri. I wanted to know, since you started engaging the public and the philosophy, how has been the support? Like team ikukula more than because sibino kumangolankhula abamabwera timalankhula group kapena kuti team anthu amene akupanga adopt kapena anthu amene akupanga understand philosophy yanu ikupanga progress motani ikukula motani. Number 2, amene ali ready kukutsatirani tigwiritse ntchito zira zanji kuti tikhale mbali imodzi ya agenda imene mwanyamula chifukwa panopa anthu akumafunsa tikadza kuvoterani. I think panopa tikhale nkhani yomanena kuti tipange bwanji kuti tijoine agenda yanu, tipange understand the philosophy. How can we join? How can we be part of the team? Okay. Team kukula. Mnokuyankha kuti kukula. I'm sure kukula. My first press briefing in 2022. Anthu opanga engage nawo chepa kwambiri. Lero ngati anthu mabwera patiti bamwe atitana. That means the voice ikuyenda.